Berikut ini cara memindahkan lagu dari HP ke laptop menggunakan kabel data. Jadi buka dulu File Explorer, pilih menu Start, pilih File Explorer. Di sini saya menggunakan laptop Windows 10. Jadi silakan sesuaikan. Kemudian hubungkan HP kalian dengan laptop menggunakan kabel USB. Setelah terhubung kayak gini, HP kalian terdeteksi di File Explorer. Cari file lagunya di HP kalian. Pilih memory card. Kalau kalian nyimpan lagu, di memory card. Kemudian pilih musik. Tergantung di mana kalian menyimpan lagu. Nah, untuk memindahkan ke laptop, kalian tinggal pilih semua. Ctrl A. Atau kalau memindahkan satu, pilih satu saja. Kemudian, kalau ingin memindahkan, kalian tinggal pilih card ini. Klik kanan, pilih card. Ini memindahkan. Kalau cuma copy, pilih copy yang ini. Klik kanan, copy. Ini menyalin. Jadi, kalau ingin memindahkan, kalian tinggal klik kanan, cut. Kalau Ctrl A itu semua. Setelah file lagunya terpilih semua, pilih cut untuk memindahkan semua. Di sini kita hanya menyalin. Menyalin satu, pilih copy. Kemudian pindahkan ke folder laptop, ini folder download, kayak gini. Kemudian pilih paste yang ini, atau klik kanan, pilih paste. Maka lagunya sudah terpindah di laptop. Jadi sangat mudah, silakan kalian coba sendiri. Semoga informasi ini bermanfaat.